Ngiye rero ndabereka iyo ji ingene ikorwa. Dukoresha ibi, turakoresha aka kamixeri, turaza gukoresha aka, ariko jewe ngirakoresha aka kubera nkeneye ivyihuta namusigaye kugarutsa, ariko urashobora gukoresha mixeri uyifise, ariko iyi mixeri mu kuyikoresha udukata duto ndaza kubibereka. Reka tubanze dukore ibi, ndaza kubabwira muzora muyikoresha. Twagiye rero concombre tutoma extremity kumera tudukureko, ngira nkate kubera je ngira ndayisi, ngira ndayisye ngaho ndakumva ibicafu ku ruhande imbere hejuru. Rero sinende ibintu binyaruka, ndabereke ivyihuta. Mwibuke ko nabwiye ko manza gukaraba intoke zanyu kubironga neza, kubera ji itegerezwa kuba ufise isuku, kubera ugomba gusukura umubiri wawe. Iyi ji igufasha gusukura umubiri wawe. Ni concombre zibiri, aka rero turagaharura inyuma, igishishwa tugikureko ca gingembre. Gingembre irakaze, gingembre y'amateke aba ari muto ukoresha, tumukoresha ziriya gingembre z'amafu, kubera ntimuba muzi arya mafu atakindi kintu kimwe bavanzemo. Turamugura amateke yitegurire. Tegure rero umutobe wa indimu. Umutobe w'indimu rero turakoresha aka, ngenda ikanyira kumwaka kugira ifashe gukora umutobe wose.
dosiye concombre, twongere dosiye na karoni na gingembre yacu twakase duto duto turadushira ngaha, hanyuma tukaza turashira duce tuyimimina. Ikirahuri kimwe kubera abantu bose bashaka kugabanya ibirasi benshi. Rero nabwiye ko ari umuti kugira mugabanye ibinure inda zanyu zimere neza muse neza inetwaye umubiri, ariko isosa ushaka rero ko isosa yongere mu buki, ariko hariho abayinywa atabuki bongeyemo, cengira nongeremo ikiyiko kimwe c'ubuki ico nongeyemo kimwe kugira ngo isosa tumélange ya menthe n'aya concombre n'aya tangawizi n'indimu hama tumimina, kubera iyi menthe tuyishizemo ubwanyu ifise ibikatsi turaza kuyimimina kugira ngo tubahe jus tunywe jus imeze neza.
nababwiye ko igizwe na concombre na gingembre na menthe n'indimu. Ibi vyose ni kirumara mu mubiri w'umuntu, muri mibiri yanyu. Concombre legume kongera ikanetwaya amaso yanyu asa neza, umubiri uratotahara kubera concombre. Gingembre atuma amaraso asirikira umubiri wanyu. Hama menthe ivyatsi, gukora ivyatsi ariko vyiza bituma umubiri wanyu uba netwaye imicafu isohoka mu mubiri. Hama indimu mwayibonye uko nabikoze, mwabibonye muzobikore. Iyi rero iragabanya ibiro, iranetwaye umubiri yanyu amagrese mu nda. Ariko ji muco muyinywa umunsi umwe muco bitega resista sije barimo umunsi umwe ndabishikira cyane bigabanuka. Oya, ishire mu rutonde rw'ivyo uzokwihereza ufubifata nka gatatu mu ndwi. Hama uce muraba n'ingene mufungura ivyo kurya, mufungura ko mufungura amaregume akwiye, ko munywa amazi akwiye. Hama abantu bashaka kugabanya inda, bashaka kugabanya ibiro, mwirinde indya zo mw'ijoro. Indya zo mw'ijoro muzigabanye, bishitse ko mufungura murya utuntu duke, murya imboga, murya utwamwa, munywa amata, kandi mubifungure kare. Ivyo bizotuma rero ibiro vyanyu vyegeranya buke buke. Ariko ntidahave tubeshanya ngo uranywa ji ucugabanuka umunsi umwe. Oya, ni discipline ujako kugira ibiro bigabanuke, kubera kurya vyaduze ibiro